Di naung mangguling ari na podu on manang na ito na di haholongan nami on, hami pe tulangmuna na maraul, i ma tulang rorobot. Tung mansai dok situtu do rohanami, lungun do rohanami. Alani i rohangku songon mangihuthon songon adat parsaulian ni iboto nami on. Nangkin na hupasahat hami parhitean ni boras pir. Saonari naeng ma pasahaton nami parhitean ni tangiang nami maradophon Tuhan i marhite ulos na las, ulos sitorop, ulos na ganjang. Asa marhite-hite i dipuji-puji ni iboto nami on saluhutna hamu angka pinompar ni iboto nami on. Sai ganjang ma antong umur dapotonmuna, asa sidohonon ganjang tiang ni ruma, ganjang tiang ni sopo. Nunga adong 102 taon umur ni iboto nami on, alai lobi ma 102 taon umurmuna pinompar ni iboto nami on di angka na umposo. Amangboru, di amangborumuna ndang malo be martolon, nunga diparserahan i hami, ndang be diboto pasogit, alani i amangboru. Holan lima ma na boi pasahaton nami songon parhitean ni tangiang nami tu Tuhan i maradophon hamu pinompar ni iboto nami on. Asa